huria ni tuhata, hami saluhut parhalado pasahaton tabema tusude hamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Marhite permingguon sadarion, terjodoh hita lau pauliulihon, akka hasomalan nadenggan, alani tapaulima akka hasomalan nadenggani, bahen puji-pujian di debata. Unang ma laos tapamago, alai denggamma tapatupa hobar turuhut, naniaturhon ni huriata, jalana somaralo tulomo ni rohani debata. Atong marsaur mahita marhite permingguota sadarion, taulopon jalata puji maibana di sadok ngoluta, robe mahita mardongan las ni roha manguloi ibana, marede mahita. Goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau dangau na punasa, poda ni namar surwau doi, mulo adong manangise nama bahen lomo ni rohani amai, boto onni ido taringot tupodai, manang na siad debatai, manang na huhatahoni sian rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akabatangaek na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangidohami tuho, sailehon matuhami to dini hasitonga dohot dame, asataka subotohami na solomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu pasap pulusiaho dong Trinitatis Sadarion. Imanatar surat di konfesi HKBP Bidusada B2. Debata anak. Debata anak ima Yesus Kristus. Hapapataran ni debata ama nama ngarumari dirina gabe jolma. Na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya todi parbadia andorang sohabubuan. Ibana do Tuhan na humokop dohot paluahot jolma manusia. Dia toy ibana do parsorion ni hajolmao dohot nasa bangso di sudetiki. Jala haposan si tutudo ibana sahat rodi saliling nililing na. Di palua do jolma manusia sian gom-goman ni sibolis. Sian parhatobanon ni dosa, sian uhum ala dosa, dohot sian hamagoan ng hamatean, na tumaon na bernit, pola mate di haupinor silang. Iba na do hagugo ni pelean pardengganat tu debata, siala dosa ni hajolmaon. Natuat do iba na tu banuatoru dong ditanom, namulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai. Marhiteido di patibo debata ibana, jala di basa-basahon goar na sumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi, dohot na di tano, nang na di toru ni tano. Sianido ibana mangodihon nasa na porsea, huhut manggomgomi sa luhut, pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi na mangulu dohot na mate. Asa nasa suara marhatopoton, Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama, ima sahat ni patik ni debata, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata. Tatopotima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madiko dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahed dipangido hami. Say sudati ma toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Say sesa sude dosa nami,
asa mangulu hami di bagasan asini roham, say pargugui mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani, naung mulak mangulu do, jala disiamun ni debatado iba na mangudihon hita, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigema hata ni debata turpuk epistel di hari Minggu pasapulusiaho dong Trinitatis. Imana tersurat di Yohanes 2 ayat sada sahatro di ayat 12. Tajahama margati soring. Dungi patuluarihon adong mana marbagas di hutakana na di luat Galilea, jala disima ina ni Jesus. Balai doot na Jesus rapon aka siseana di pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida, nina ina ni Jesus ma madok ibana, dangadong anggur di nasida. Balai nina Jesus ma madok ibana, marua otua ina, dang lo pero tukiku. Dungi nina inanaima madok aka parhobas, manang dia dohonon na tuhamu bahen hamuma. Alai mangiuton adat parburian ni halat Yahudi, adong madiri disi onon busi budon batu, siat-siat dua ro ditolpoti. Dungi nina Jesus ma madok nasida, gohi hamuma aka gusion aek, jadi goksi tutuma di bahen. Sidok usai tu nasida, ngabui hamu masiane, dungi buan hamu matu iduk muna, jadi di buan nasida. Alai didai iduk ni aka parhobasima aeki naung gabe anggur. Jaladang di boto haroroanna, ai holan aka parhobas nama nahui aeki do ubotosa gabe di jou ma pangulii. Jadi nin nama mandok ibana, saluhut jolma mangalehon parjul anggur na dumenggan, lung pebutong hala asa dilehon na humurang, yaho dipeyoko do anggur na dumenggan rodin mae. Asaima tadda na parjolo na binahin ni Jesus di hutakana na di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porseama akasisian na di ibana. Dung salpui tuat ma ibana tu Kapernaum rap dohot binana, akka anggina dohot siseana, lausmian manang 3 ari disi. Ido sahatna,
Martua ma akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Tidak koma haporsiao tai songon na hina tidak kon ni dongata sa haporsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban watoru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Shalom. Horas madihita namarpungu di bagas coro ni tuhata suak songonima na di bagas tabe gema tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon. Tikting maragam na parjolo torop ni parminggu nasalpu dohot pertangyangan boy mata ida di lembaran na adong di hitabe. Paduahon pertangyangan Selasa tanggal 20 Oktober 2020 pukul 10 siawib toktongdo di patu pahuriata pertangyangan asatayuton ma di gareja ima na dihasuton wek maranata dot wek estomihi asaromahita mat dohotisa di tupahuriata do toktong live streaming asatayuton ma di bagas tabe patuluhon parmingguon huria manang new normal minggu tanggal 25 Oktober 2020 ibadah pagi masuk pukul 8.30 WIB jala live streaming. Nama dohoti ima wek maranata dohot wek estomihi. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB ima nama dohoti wek Bethesda dohot wek ex Saudi. Paupaton perayaan ulang tahun HKBP Jeruju Minggu tanggal 25 Oktober 2020 patupau tado perayaan ulang tahun ni huriata na 37 tahun
Patu paut tamai di minggu manogot songoni nang minggu arian. Jaladung sipul tikting patu paon ni huriat tama madok hata sian ruas ni huria dohot sian parhalado. Acara duk sipul minggu rapak dohita di huriat tahun patu paon acara perayaan manang pemotongan kue. Napalimahon PA ina manang patanakon hatani debata mulai Kamis tanggal 20 Oktober 2020 patu paon ni huriat tama PA patanakon hatani debata tu ina songon nasomal masuk pukul 10 pitu wib di gereja tahun jala di patu pado live streaming melalui aplikasi Google Meet. Na paunopon namar sahid asa tabuan ditangyakta ima inang nyonya SM manurung boru butar-butar rawat inap di rumah sakit. Napa pituhon hari ulang tahun Majelis Dohot Ruas Nihuriata Pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Tu sude ruas nihuriata na berulang tahun di mingguan imas yang tanggal 10 Oktober sahat tu tanggal 24 Oktober 2020. Nats pembimbing sada Korintus sada ayat sia tajahama di bagastabe. Tikting parhepengon boy ma tabereng di lembaran na adong di hitabe suak songoni tok-tok ripe nang pelean partangyangan parmingguon di akka bagastabe suang songoni pelean amplop ucapan syukur ulang tahun HKBP persiapan resort Ciruju na patolu pitu taoton. Jadi molotung adong dope akamang inang amplop naso tapasahat boema tapasahat tuminggu nanaingro melalui persembahan. Songonima tikting pakobasion dohot parhepengon ni huriata di samingguon dohot akan nanaing siobasa tuminggu naroon. Moliate di akatangiang partisipasi dukungan di sude program huria. Saya ditupahi Tuhanima nasa pikiran gogo dohot pabahenata tuhuriana. Ganup mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tumingguon asature mardalan bain sangap di goar ni tuhata. Mauliate salam sehat madihita saluhutna. Tulus sigur jambar
Dame di debatana sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti roha ng pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Oras madihita saluhut na. Hata nito hata ujahan jamita. Di minggu sadarion tersurat ma di buku Job bidu 42 ayat pitu rodi ayat 10 pitu. Sokonomma hata nitu hata ujahama dihita. Jadi dungsun di hatahun Jehovah akka hata odeng tu si Job ninna Jehovah mamadok si Elipas sian teman nunga tung marsigorgor rimasu midaho dohot mida ale-alem si dua halaki aidang hata sitong di pabuahamu taringot tuau songon na pinabuani na posokku si Job nuaing pe buat hamuma di hamu pitu lebu tobur dohot pitu biru-biru tunggal jalalau mahamu manopot naposokku si Job asa di pelehon hamu sada pelean si tutungon manguras hamu jala ditangyakon naposokku si Jobi hamu jadi tatapokku maibana gabedang bahenokku tuhamu hobar tu haoton nabi nahem munai aidang hata sitong di pabuahamu taringot tuau songon na pinabuan ni naposokku si Jobi dungi lau masih lipas sian teman dohot si Bildad sian Sua do si Sopar sian Naama jana di bahen nasida ma hobar tu hata ni Jehovah tu nasida jadi merpamuati ma rohani Jehovah alani si Job dungi humosing ma di bahen Jehovah parsorion ni si Job ujung mertangiang ibana mangodihon ali-alena jalama nasa arta na ni si Job na julo silopit dua ditabai Jehovah dungi robema sudi hahanggina dot akka ibotona ro di sudi donganna magudang manopot ibana laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan jabuna jala didok hata sipir ditodina huhud dia pula-puli ibana taringot tu saluhut hinamago na pinaroni Jehovah tu ibana jala dilehot bi tu ibana sa kesita dohot titin sere sadabe dungi gumodang madi pasu-pasu Jehovah si Job di ujungna sian nadimulana ay 10,000 biru-biru 6,000 utuna 1,000 pasang horbona jala 1,000 haludina boru-boru tubuh se pitu anakna dohot tolu boruna warni boruna siahad ima si Jemima ya guarni paidua si Kesia ya guarni si Patulu si Keren Hapuk dungi disadok tanoi dang adong jupang parupuan songon hinauli ni boru ni si Jopi jala dilehon amanasida tunasida hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida dungi mangolu dope si Jopi 140 tahun nari gabe sanga dope di ida pahopuna doho ninina pola obat sudut dungi mate sarima tua masih Jopi jalam mahap rohana
di hanguluanon ola nido saha ni turpukta kadongan saha pursiaon adong do hatani halak batak mandok somalna do peamna ninna ahana somal ima diula adong muse mandok ya emena masa digaga ursa ya ina masa ima niula ninna di bagasa tikion tabereng ma topik bahasa Indonesia didok melestarikan budaya. Di bahasa Batak agak berbeda, pauliulihon aka hasomalon nadingkan. Jadi nunga dengan alai ikon paulion, nunga dengan alai ikon di pauliuli, dijaga, dilestarikan, dirawat. Jadi di bagasan turpukta songon nasorong hadomuan sekilas. Turpuktaon dohot topik jamita. Alai molos sa pernidaan satok kidoi. Alai molo tabereng ahado jala ise di sizob. Jadi do hita molo adong pangapulion tertadok do songon sizob mak sabar maha muda songon sizob mak mate do aka anak do boruna mago sude aka artana mago sude nang aga pardonganana nang inata jabuna dang olo mendukung ibana mangula aka ulaon naho bartulomone rohane de bata bahkan inata jabuna dok atinggal homma de bata heunga marsahit to dang siapo sabi Tuhani ninay natajabuna pait memang perngoluan ni si Job alai adong do sada di si Job ima budaya nadinggan di bagasan turpukta mulut tajaha di bidusada ayat sada di dok adong do najolo di tano us sadabawa namargoar si Job na daulat jalana burju na daulat serep burju bawa jalana mabiar tu debata mida debata jala di padao rohana sian hazahaton. Jadi opak ma ciri nadinggan naniula doho nani hangoluhon ni si Job. Na parjolo naking daulat serep. Didok serep sempurna. Uli langadong nahurang pangalahona serep maneng daulat hubunganna dengan tu saluhu jolma imana daulat hubunganna tu si Elipas hubunganna tu si Bildad hubunganna naking tu sadanay donganay dengan terus dakya diigil ibana gabi ulaun nasudinggan maradupun nasida. Dia selalu memberkati manangyakon. Dia selalu membuat tu debata ngoluni donganna ngoluna doh ngoluni keluargana. Baru burju marsilehon-lehon. Burju maralus. Burju martangiang burju sude ima ciri nadenggan nasay toktong dihangoluhon si Job mabiar mida debata
jala pada rohana sian hazahaton. Dia mampu memilah mana yang jahat, mana yang sesuai dengan kehendak Allah. Dia mampu memilah ulahonok kudoon manang nadang. Jadi kebanyakan orang mampu ibana memilah tapi tidak mampu untuk mangulahon. Jadi sudidu hita noaing maboto memilah-milah hatani di batan nyon hatani sibulis. Alai masih jarang yang mampu total dilakukan itu kehendak Allah. Terkadang dohita tergelincir tulaon ni sibulis, tulaon ni hahudaron. Udok ma di perguru malua memang nama tes doau di logika nasida. Anak-anak perguru malua, mana yang lebih jahat atau mana yang lebih setia, iblis atau manusia? Manusia lah amang. Mana yang lebih setia, iblis atau manusia? Manusia amang. Kenapa begitu? Ya kalau iblis kan sudah jahat terus, melakukan yang tidak bagus. Tetapi itu pekerjaan iblis. Setia dia melakukan pekerjaannya. Alai manusia, setia do zolma mangulahon-ulahonna. Nani jauh ni debata, baru sadar alai. Ternyata iblis lebih setia ya amanginna. Secara logika, untuk panggilan manusia adalah melakukan yang 4 tadi paling sedikit. Setia kepada Allah. Simbolis setia tu ulauna. Dan setia tu debata. Jadi marhiti-hiti unang ngulu hita mardongaton simbolis. Songon tolu iman na poso maneng dongan-dongan ni si Job. Di bagasan turbuk taon, iman na kinamarguar si Elipas, namarguar si Bildad, takas naging halahi mengujuni debata di bagasan turbuk ta. Jadi dungsun di hatahon Jehovah hata odeng tu si Job, ninna mandok si Elipas nasihat teman nunga tung marsigor kor rimasu mangidaho Elipas. Alania marsigor kor rohani debata marnida ima si Elipas dohot 2 nairi ale-ale di si Job. Aladak sitong di pabuana sida taringot tu debata. Dak sitong di pabuana sida taringot tu debata, mereka menyaksikan Job, kamu sakit, hartamu hilang, semuanya keluargamu meninggal, istrimu pun meninggalkan engkau. Kenapa kamu masih setia dengan Allah? Amma di dokon na tuludongan ni si Jobon. Masa setia ho tu Tuhani. Pengamar sahit to. Jala huboto ala ni dosam to iban namar sahit to inna. Kadang-kadang kita mga puli akadongata namar sahit. Olol songoni. Pasano kamu matu Tuhani. Ay ti naong diulah kamu nasudinggan. Menghumi. Dia menyampaikan apul-apul alai menghumi. Marsahit to hurang sa ala nasoyado humar minggu ina. Songon dongan ni si Job. Adang satia ho tu debata markala marsahit to ina. Jadi Tuhan mendokon dang dihatahoko nati kosi sobar tu hari rioko dina Tuhani. Alani baik kamu masongono bah. Buat kamu ma pitu lebu tobur dohot pitu biru-biru tunggal tu si Job. Doko kamu matu ibana asa rapi tama melehonon tu debata asa ditangyakon musihamu molosoi ikorodo rimasu tu hamu ninda jahuba tu nasida. Jadi tabereng madisi adong nadinggan si ulahonota si pauli-uliota ningolut tahun ima hubungan yang baik dengan orang lain.
di igil debata kita kembali membina hubungan yang baik. Hubungan nadenggan maradopon aka alota musutta di tonga-tonga ni hasyangano. Jadi nauli si padengganota na parjolo sia turpuk taon adong dihita rohadame. Adong dihita roha mengampuni. Adong dihita roha na ulo pasia diri laho majakodongan nang pemarsala. Laho majakodongan nang pe ibana hurang ias manesa dosa nidongan. Baru mesin natabereng si Pauliota ulo hita manangyak dongata. Jadi bukan hanya kita yang kita doakan, tetapi orang lain juga kita doakan. Arong dosong moni. Ai sohya ropat dita manang situa tu jabuname inna. Habe ganu pari ganu tiki di tangyak kursitua do ibana di jabuna. Di kilibana ikon harorona do di tangyakon. Alai manukum majo hami ayaro hamu itanyakon hamu hami aka berhalarun ruas ni huria marang naholak kamu hamu sendiri do itanyakuk kamu ima sadar renungan di hita asanean masih tangyanga kita tangyakuk kamu hami tangyakon hamu aka berhalaru tau songni hami nang manang yakon hamu. Jadi disihuingot guarmu disido hutang yakon ho. Kosongoni manyan istilah. Imana ni ulahon disijop naking ala daula rohana jala burcu. Ngoluna dibina torus. Ima perngoluan nao pak naking. Namangi homosen sian turpuk taon dipaingot hita. Ima asa-asa hitoktong hita. Mangulahon ima lomo ni roha ni debata di bagasa ngoluta nang pe parir ngolutaon nang pe hacit ngolutaon nang pedang mamora hita nang pe ikom marpogo sita nokia mamora imana alai torus ma ibana maka ngoluhon naking ngolu ni si Job manang na mamora pe ibana para saaton torus madihangoluhon ngolu ni si Job. Alay molotung masa pe hapogoson hinorhon ni na mangihuton Jehovah. Torus mahita satia tu ibana. Takas tu naking di bagasan turpuk taon dungi rodo Jehovah paula konsudi artani si Job. 3 kali lipat didok naking 2 kali lipat sian na adongi. Jadi nang nagabe romuse artani si Job na perjulu tulu 2 hiado sada hiado istrina gabe 2 kali lipat gabe tulu daw artana do hartanya 2 kali lipat dikembalikan debata na mengihumuse anakna dohok boruna anak dohok boru pitu anak-anak tolu boruna gorong 10 dilehot debata jana dungi muse dilehot debata do ima perhubungan na dengan hahahanggi ibotona do akan asing nai rakmangan dasida jala dibagi-bagi si Job di si ima artanauli tuaka ibotonai do hanggi nai takas doidok naking desi jadi dileho bi tu ibana sada kesita do titin sere sedebe suri ileo ima burjuni si Job ulini rohana jana pitu anakna tolu boruna guarna naking si Jemima jadi si Jemima mulu adong guarni anakmu si Jemima sanod dorai buat guari arong guarni burumu si Kesia sanod doi buat guari
dohot si keren habuk. Nakingino ko danga dong be naumuli siyan natulwon di Portibio. Unga baga ima si Esther, Ratu Esther lebih cantik lagi daripada itu. Dang wajahna rohana do pangalahona. Ala kebetulan memang huwa guarni boruta ijabu sianon. Keija. Pamikiraku asa baga rohana do pikiran na roha. Tangi yang mai. Mula dong pinamar guar si Jemima ima tong ibuat. Asa baga rohana si keren si hapuk. Tak sengaja membuat sana Alkitab gornya kagelekta. Asa dalam tangiang tutuhani. Jadi tabereng di si ada haulion nadengkan di pasaha di bata. Alabwa ala satia di hapariron. Unang masongon hatani batak naking. Somal na ropiam na inna. Yeina somal bayima niula. Dangi. Alai dia manadengkan ima dihasomalhon. Dia nadengkan ima tahasomalhon. Dia hatani debata ima tahasomalhon. Unang tahasomalhon gabi taula seakan-akan hasangapon di debata. Hapi dang be. Jadi ala nido di bagasan turbukta topikna ima paulihon akka hasomalon nadengkan. Jadi hatani debatado nadingkan jalai mata hasomalhon tabudayahon di tonga-tonga ningoduta. Tahasomalhon tage budayaan gabe adat istiadat di ngoluta. Dan ada istiadat habatakon isa jebing be alainunga disirami oleh firman Tuhan. Jadi molo maradat hita habatakotai takas ranking anggu Jesus diurupi ibana ro holan habis angguri ro inana habis anggur bay majo nauli inna ngata patorangon di pertangyangan buita putar muse ala ibain anak kota do live streaming. Jesus memperhatikan anak hurang di ulau ni. Ala nido malo pestani halabata lihat kamu maju tiki di hami. Ala dang namora hami, dang ala ni hamoraun nami ubayan namar pesta hami. Tok tong do nanaing mertagi yang hami asa mengurupi nian akan atorop tu hami. Jadi lihat kamu maju tiki tu hami hula-hula nami asa hujakon hami maju akan nahupiyo hami arong main nama jalangi kan. Elean sinamot nauli na denggan tangkarar ni si Panganon ni suatu tak pikir si Panganon ima 2 hami bahali 25.000 ibama di amplok nai 50.000 daong alai dia do dalan mangurupi erang nomor 33 nasi dalam nomor pestai. Jadi unang ibain amplok na kosong. Jadi nari selesai hudok doi tiki merpesta au menikah 15 ma amplok na kosong. Aku boto perbu ini datu-datu nai. Molo ina opungna molo lah tu pesta ikon amplok kosong do bainam muda. Ati na naupung na ro ibaim ma. Jadi huwe kami 15 isina. Amplop na kosong. Asok nalas roha kan. Sok na belega amplop naon na roha. Habis ini buka. Dang arong isina. Enang buana mana yang na roha. Jadi dang si pelihara ni aka adat-adat si sokoni. Aka adat sesongoni. Adat nadia do mangurupi dongan. Manogu dongan. Manukul-nukuli dongan. Asa anggiat boy dengan nian sasudena. Jadi mololaha mo tu pesta. Nahiyahu dok konon.
Suatu pola sudah jenis ni ikan buat tamu. Buat ikan teri. Buat arbe jenis-jenis talai. Ikan nila, goreng. Buat saksang. Arbe muse. Buat sudah masih. Nani arsik. Sudah gabe makan lauk pakai nasi. Dan makan nasi pakai lauk. Alau nganggurang belauk sian dahan. Jadi pakai makan lauk pakai nasi. Jadi oti iba ini dahan nai gudang malauk. Nang baru nai gaya mabiar mamar pesta na pugos. Nasadong si bahenon na. Ay muluhubay na nonolay katiri hatan na duaw. Muluhubay na nonolay saksang hatan na duaw. Ato ema anak holan terpasu-pasu mahok. Iya madalan na. Dangikar biadat tula-hulana. Jadi alangkah bagusnya unang pasobutagas na marpestawon. Pasobutagas mangani pesta non mata do si panganon daw. Alay dia do ikon tong do di pelihara kesehatan sotong kolesterol. Gudang hitaw na kolesterol. Sakit gula. Umur 40 tahun depe ngasong na keram-keram si macujak na. Alawa sudah yalang, sudah masuk. Memang hidup hatani de bataro, kamu tidak akan suci karena makanan, tetapi apa yang kamu keluarkan dari mulut, ucapan itu yang membuat kamu suci. Tapi bukan berarti semua talangi, tidak. Alai marhite-hite ma turpuk tahun paingoton tu hita muse ada istiadat nadingkan di tonga-tonga ni ahabatahon ima arti istilahna na tului pakna tungku ate soba marhula-hula mana mardongan tubuh elek marburu tapi lihara mai dang asa sangap pitai bain alai daung ala na dinggat dong ada tahun ikut dinggat do taulahuni marhiti-hiti hatani debata. Jadi gabelas marohata las akka pasu-pasu mian di bagas angoluta gabe subu masong nania do panisi job dungi mangulu may bana 140 tahun nari. Jadi molo dengan hita maradat, dengan hita marmaharangi, dengan hita mariboto, dengan hita marhula-hula gajang do umurta. Tabaro umur akan memperpanjang umur. Alay molo ngasih stres iba mamereng boruni ba, ngasih stres iba mamereng hahangkiri ba, stres mamereng hula-hula muse ikon opak bono mulo butuson. Ina. Wah, ulo ma dang pesta rope ngegadep tos hosana. Maneng di sommer dia. Karena apa? Karena tuntutan-tuntutan ala nasudenggan permuluan. Tetapi si Job mampu do ibana mengadopi tiki morai ibana burju ibana tiki pogos pe ibana burju ibana tiki mamora pe ibana dame rohana di tiki pogos pe ibana tong do dame rohana mula muse hamoraut ibana tong songone perguluanna alane bukan harta yang mengatur rohataon terus mahita rohadame jala ima tabudayaho dinguluta. Bukan karena harta dan yang lain-lainnya itu kita menjadi baik, kita menjadi berdamai, kita jadi memberitakan hal-hal yang indah. Tetapi ketika kaya pun, ketika adong pe mamora pe bana, maneng napogos pe bana, terus diparangeho di mana rohana daulat, rohana burju, rohana mabir bida jahuba, doho roha nama misahkan ngoluna. Sian hajahaton omma tabudayahon di tonga-tonga ni ngoluta hasagajang umurta di tonga-tonga ni perdalanata boy marnida pahuppu boy marnida ima nini dohot nono boy marnida opak sudut. Jadi molunga marnidi niat tong opak suduti di bana anakna pahuppuna ninina opak sudut boy ibereng ibana songoni mahita
Kaya nako dison unang gabi pataba arsa ni natoras muhamu. So tu moru umurna holan nasi teres. Ya, baik-baiklah pelihara rohana daulat, rohana burju, rohana biar mida jahuba. Jauhkan kejahatan. Anak-anak apa sebulung asa gajang umurnya kana toras tahun. Burju hamu martangiang, burju mardaulat di tonga-tonga ni bagas joro. Unang lebih mencintai internet, mencintai media sosial, mencintai yang lain-lainnya itu. Mencintai pemberian Tuhan daripada menghargai orang tuanya. Mengulu mahamu. Gabi di bagasan lasni roha. Akan atau rasope umurnya akan menjadi sampai kepada mernini marnona polong sedikit saat ibana marumur 70 tahun maneng 60 tahun lansia. Tapa uli-uli mana dingkani asa gajang umurta saluhutna. Amin martangiang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang maulianti matuhan didenggan di basam taripar hatam tuhami. Paingoton mamudai hami asa mian hami di pajuwomu saitoktong hami satia daula rohanami burju rohanami biar rohanami midaho dohot hubasiding hami nasa ulaon hazahaton maneng hahulomon todimi mangurupi hami Tuhan pauliulihon na dinggani di tonga-tonga ning ulunami di tonga-tonga ni keluarga nami ganu mersada-sada na toras gabi pasu-pas tua kaya nakon ya nakon gabi akalas ni roha di tonga-tonga ni keluarga gabi sa ito tongma mariaya mardame sonang rapa marsi panganon mangalang sagu-sagu rapa masih urupan malay Tuhan asanggiat hami so suha dirobean masih tukul-tukulan di tonga-tonga ni budaya na pinasaha mo to hami to dibima na mangurupi hami maparguguy hami maparbuihon sa luhunay asiroham ramoti hami di bagasan sa minggu manipat tujuluanon dia kaulaon namin na maragami leo nabi suko nabi staran asanggiat gabi silas ni roha di akaulaon namin kaya nakon na marsikola nakarejo mana akaya nakon na me dabe tuba sa tami Tuhan leho maibur-ibur magudang leho mahabisu ko na bistaran dia ka na marsikola asanggiat gabi las ni roha di tonga-tonga ni keluarga gadup di huriam hakabipi jerujo nasi roham mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin marede mahita. Tuhan
datangnya koma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni salut sileho-leho na dinggan. Do nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masa dalahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasyang hami pilihanon. Pati puluhon harajamu itong atongan ni huriam dohot di portibion. Puhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileo-leom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasaman ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harjam mo, si saut malo manaroham di banua tongaon songon na di banua gijang, leo matuhami sa daruhang uluan siapari, si sama dosa namin son panesa nami, di dosa di yung namardosa tuhami, unang hami to giyo tu pangujunan, palua mahami siyan pamago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatamaho hina tuho jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debatamaho hina tuho. Jala di pasar homadamena tutodi munabe. Amen. Shalom, horas madita.